Marshall dushuk. Ценбол ногчи. Дийц луша моацарсо, делаца дийч саволсо. Кацаирчум хавардерас ногчи адат тубоху швейню алилштол. Маркетер олцунах. Жимна гокчун маркетера иза хаздик адатту. Цунду халвей ума бохштац. Ама уши махрам боцуш бол тегри зудри марбят балар иза динан дихол дохш ирч özду цунду. Масала хагергер стегри хахусамнен маркетер. Яшичвай уши марбят балар. Дала хор барштаганат эдиланду. Шечур зударшан долдар, ушлар бар, уш ам бар. Атанца махрам боцуш бол тегерш ксер кюгш сайтитер оци одоохшло. Охтаку бохун элча, шиешичиен маркач, шиехачи чуахца мета йол баха, комадар элч. Хакун даснанса кунг нохчал цадицен, вентант игуяттан дол хал модон элча нохчал дицина масара. Шавега сурш амаш, бусал дин амаш, магамет цетюх шебершана, дактай нақваштол, зудришен ялсвани чурбага элч эрбойбу. Нохчал дицин масара. Масар элч низ хирдац и диц даза нахбу, зара цасову. Цандер, хакун даснанса кунна тейп тукмо кунг идицен цалча, и цадич цаолсо, кунга иштарсана нохчал цаюшбол. Шиешичана, шиегерга зучина, исаг маркиеч вацаха, отстага дагоич душ якираха, шиехачи чуаха, цамета дюли, отзучун маркач. Иза гамар шукир, ворхолч векира, Мухаммад бош, сташи халгиен дол цадалуш, маря бол зудриш, шейн карбякч, цант огол бол магдеш. Да имна зударш цани лоуш, Шташи халгиен дол цадалуш хил сега, қиетаман тябеш нах борш. Хақара шейц дуст нохчал, дела вейқуса гойтерду, нохчаллана бусал динана, оушия бастнал хилар, масал, цанна агор цандооши ундац, бусал дина нохчалла. Хара хажта ол шмет тигю, бусал тагаши дайхара ятту бала цаоган уавиес ша, арбая языческий айш тубуганти оба ала, мютахилар арбуашана цер низмана курт ялхил билгалдуакш. Шун магар кузаха зудри тегри шавега чучуяхтан тетхияклу шоуши тиабяш ках деду кузадек шварт дюниен хамашка ха масалшту куза зудри хиз бин хилар изнасиловт бин хилар хара хазумаду ценхумаду хомеття маркиета мекшту коди эзар адама хор шараха оши тетияина байа бойш хара ценхумаду дал духдиешумаду ба хокнах вай маркиетара силат انش دكت شي جرجر لوج عادي شي كان مرقيتر اذا بيخم دو باخويك حقنا يو حقنا شاش نوچي دو باخويك نوچلا قيچنه قيتنبو بوصلدينا غمرشوقا عينا تعال قوق هما دو چخلا اتستيع بوش بولا كراوانش تيابولنا انا تيليچ شين كاريو جوخش اوچ مولش شي ساقوش لالا ني خمدوي نوچيك انت نوچيك اون عملو قيتر والچ شي غدو يخش شويغويس يهبوغ شي حالغين دولدالوش كانتويس زدري بيوش تاخولي زدري شي ديك يوقع ديك دوش تاخولي ناغن يوقع وصلوش دويس وتنوغشي يوقير كانش كنت شيش خويلي ميح خويلي لول خويلي مركاتشو داها ات يورتا بيش بولناغنا ات مخواشنا خوشا ات تاغنا إزودا ميكش خولشيات مركات داعتون يشو بولدويس هاسا وشو بولدويس مركاتشو داها تانا اغو إيالو يشول شواتيقي دلعا حقني قيتم قيقيتم بو شن ديزان دات ديتيج اما شايدين عام واشتل هاريخ ووردش اسبو كودو هر ناخا شي خچي چادولچون دول صدلوش خلوال سگا بايغمار وينچون ديابيش نابوچون دير قاغا صدلو شي حلغين دول اما هقا هودا ديز شاشا نوچلا خدن بلاح هر تموات عدبيت بيس تخورا ديش يتن يولا سيلات عديتيس هو شي عربوي بوي شي بوصل بيجي تيغاليا هي سقا شاش نوچي دوتsa بوش شين سيلات تموات تقوابل بيس تو عديت ديس تا عادش عديت ديس عادش دات ايدل اولسنا نوچي بانتا عادش عربوشيدو نوچي عادش دات نوچي ايدل دو هرشا تاكوچر دابول بيس شاش نوچي خلش داتي شاش نوچلا خدي نوچي شيطاني بوست بيسقى نوخشي تشنشي شيچن مرقاتشا حسن خچي جو هما ميتا تسيول هدقواك هخلش ولا نوخشي خيل واتع تخموات تقعيدل عددتي كوريه هغيوغير هنوخشي وتسبوش تاتنا خلسوك اس محمد نيقان ايترشياشا شيچيالو ميكشتو الا مسل داليچا ويحون نيچاگينا شيچيالو اشبوش
شن قوش دوهر تغانا شن مقرة هو بوصلبساقا هما يحصغيتشا مدر حباخوك شيشي چن شامر قاتشا شيخاتشي چوعديقا ميتا دول قانا هو قارويقا مجالز والك انتنا كيقدلا زن مرقيتا زن حاجة تميك بوردوها قار شيجي مو ويشي كانت ياتسا والا تميك بوردوها قار شي إمام أحمد وسن يات إيوخش آغويو هروي إش دادايتا. Не дозволяется мужчине смотреть на постороннего красивого безбородого юношу, также не дозволяется смотреть на некрасивого безбородого юношу, но с вожделением, так что он смотрит на него и получает от этого наслаждение. Но бывает исключение. Если есть необходимость смотреть на него, как, например, он ведет с ним торговые дела, или он обучает его вопросам религии, то в этих ситуациях, когда есть необходимость смотреть на него, то ему дозволяется смотреть на него. Самуае йодерс шейз адюл шашмюшту дагдайт. Ячун силалла озгамашука. Цэцахилла ячун хира ячун. Адикюл марш ойл.